Diphu Manja dak 7 Mile Rongkangthir along Longchor Mineral Water Industry kangpuji along-i kesompon. Dokmoka Sir Dharampur Sarthe Terang arong along ingnar katengkheng pen inut apran kedam. Lahorijan along lin nerkep ganja kenep thulong. APHLC atum pen pherangke amei kangnipon. Karbi Lammet Amei atum pen Lammet Longkam Teron aphan chikimodun. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sena. Sangpi Moning Tipi pen patirpi ponsi, Diphu pen Manja tovar adak 7 Mile Rongkangthir along, tangka sika kuti 12 pen, Longchor Mineral Water Industry ahem kikim kerang ponji aphan, pini Vosik niphai 29, adap porphai 9 ra achitim apor malom, akehai CEM Tuliram Ronghang arideng pen long-i sompon. Laso along-i kesompon along MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MAC Richard Tokbi, MAC Ophing Maslai lapen kachepahemphi ponji abang Sangpi Moning Tipi atum chetongdun. Sangpi Moning Tipi pen kapachini pon lake labangso alang ke industry kangpuji aphan kadokave tangka kuti 12 an do. Lapen longle aphai abang ke chiri 9 do pusi chethan pon. Lapen Karbi Anglong along ongdung riso ejang atum voreng avarsai kelongdunde atum tame laso industry along voreng avarsai choklemdun longpo pusi pherangke atum along ningje pon. Pi alangli si dak pini kangpuji pulo, laso kangpuji pulo aniyok pini som-iklo, laso dak Diphu local MLA Bidya Sing Engleng akehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang akehai pen danglok EM, MAC atum vangsi nelitum aphan nangchoningrisi, nelitum pini dak anujop somkanglo, lapen ke laso project abang ke kuti 12 atangka. Lasi ningkan isi angbong ladak petangji pusi alangli kipu, bank loan si ke-en pusi pulo, lapen ke dak penang ariso ejang atum ke dak ke voreng avarsai longdun-ikpo. Lason dak saksi itum Karbi Anglong Autonomous Council pensi trading license pen ke pibomlo. Lason kangpu kethek ta isi choro nangji. Dak local arloso lo alangli ta. Lasi lason kangpu thek apotsi itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ta cherap, mane support dunlo. Nelitum Karbi Anglong pusita mesen mesen thedung thedung industries avelang. Lapen ke ili akemang, neli akemang along pusitame pangcheng ponlo. Laso kepangcheng pon along ilitum kachinghon-nei lapen ning chethe-nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang nangchetongdun pen, lapen ke adunthu MLA atum nangchetongdun pen ardi nangpidunlo. Ning charonglo. Lasi lapuson avarsai aphan kepipon nangsupport dun pulo putangte ining ansose si kadokave ta ning arong nangji. Athe laso industries aso kali thetan. 24 hours alongsi 6 lakhs liter long nangji la non. Lasi ladak non kevangji riso ejang atum aphan lapen ke ilitum Karbi atum ke penang an kedure do. Nanglangponpepelo, council asor ta nanglangponpiklo pusitame aphai nangbatbom ajok ilitum angtan sitame chongdadam nangkok. Lason athaksi non ladak jongsi mesen industries lapen chunlo pulo tangte nelitum riso ejang atum aphanta akimi avarsai lo pusi neli mathapo. Lapen a budget abang ke 12 crores, kuti 12. Lasi la bank loan kadokave nonsi process bomlang. Lahai ketangji aphan apor nangchetji. Mathaponlo je ningkan isi angbong patangji pu. La-anvetlo. Pini Vosik niphai 29 arni Dokmoka polling station kaparlopon Sir Dharampur Sarthe Terang arong mate Rongmirdan Ucharam Rongpi aphan habit angnar katengkheng ajok apran padamjuilo. Dokmoka police asaikhi lapen forest asaikhi atum adap porphai 6 apor kepho adim along palidunlo. Ucharam Rongpi ajo porphai 3 ra achitim apor Hongbarso nangkedo amat ahem athikup along habit angnar jangphong athe kecho ahut Ucharam Rongpi kopai kelangno pen habit angnar katengkheng ajok adim along amat apran padamjuilo. Karlitang Ucharam Rongpi arta ningkan 62. Asarbura amen lake Tongrang Rongpi. Ucharam Rongpi aphan postmortem aphan DMCH along anponsi puthot Karbi aron barim pen kapame ponthuji aphan Ucharam Rongpi aphan ahem an nangpachele thulo. Kephovek abangphu Ucharam Rongpi aphan Forest Department pen DFO angsong an tame alam pale ponpo pusi forest klembang atum pen nangpachini pon. Non malom raikom saikhi atum pen raki ahormu kenepdun chimit mepin asonsi thekdunlong. Lasonsi pini Vosik niphai 29 adap porphai 12 alom lethot ta Khatkhati Police Station kaparlu Lahorijan along kiri kakru kapadobom ahut li nerkep ganja neplong. Laso ganja keneplong ke Nagaland Auto NL 07 FE 2502 pensi Karbi Anglong arlo nangkelut ahutsi nepdun cheklo. Laso kiri kakuruk ahut kachingnang chek abangphu amen ke Kanhaiya Kumar pusi pangthekpon. Laso ganja li nerkep ador ke 50,000 pusi Khatkhati Police atum pen pherangke athengno than nangpachinipon. Laso kiri kakuruk asai kedengpon along John Das SDPO, Bokajan Khatkhati OC Moblik Brahma, Mlidro Rudra Paul lapen ari sangho atum pen. Inghanlangso pen pherangke Longmukrang Bey, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. আজি আমি এক বিশেষ সূত্ৰত এটা জানিব পাৰোঁ যে ডিমাপুৰ ফালৰ পৰা এটা যাত্ৰীবাহী গাড়ীত মানে অলপ গাঞ্জা, ছাছপেক্টেড two B cannabis গাঞ্জা আহি আছে। সেইমতে আমি ইয়াত এটা নাকাত তালাচী কৰিলোঁ আৰু SDPO ছাৰৰ তত্বাৱধানত আমি গাঞ্জাখিনি ৰিকভাৰী কৰিব পাৰিলোঁ। তাৰ বিনিময়ত আমি এটা কানাইয়া কুমাৰ বুলি ল'ৰা এটাক বিহাৰৰ, তাক আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ। কিমান কেজিমান ধৰিলে? এইটো এপ্ৰক্স 8 কিলো। 8 কিলো। এই বজাৰ মূল্য কিমানমান হ'ব? বজাৰ মূল্য আপোনাৰ এৰাউণ্ড 50,000 মান হ'ব। এৰাউণ্ড 50,000। আৰু কেইজনক আটক কৰিলে এতিয়ালৈকে? এতিয়ালৈকে আমি এজন বিহাৰৰ কানাইয়া কুমাৰ বুলি ল'ৰা এটাক আটক কৰিছোঁ। Pini Vosik niphai 29 arni All Party Hill Leaders Conference mate APHLC atum pen PDC KA asai hem along pherangke amei ingnipon. Laso pherangke amei along akehai APHLC ameiphu J.I. Kathar pen kaningjepon, non hejong Assam Gov atum pen aron kapangdakpon BTR along department tin along sai kelangdun aphan DC aphansi arpu pekponlo. Lason aron ke inglong alongri mate Sixth Schedule alongri along ke pinchong longle pu kekhamkhe alamthe KAAC aphan pinpur alo pajirdamlo. Inglong alongri along ke methang kachari ajakong ke KAAC arideng alongsi donangji. Non amat Karbi Anglong aphan ke lapuson aron pathikponpelang. Pini pherangke amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, sahem chunbang Longkumar Bey, Lipson Hanse atum chetongdun. Isi a principal secretary si isi order issue lo, isi order peklang lo, hukum peklang lo, a order ta lahelo, a order lake BTC atum lo seta lake bang atum alam, seta itum aphan dak dak ta nangruklok, ya lahelo kapeklang ingnangkok alam abangke. Alanglitum halaso order ateng ke BTC a power an annual action plan keselam lapen kam choklo ma chokche ma lapen kosonsi kam keklem nangji ma la anta DC si klempo, nonke council kali. Lapen ke hala district officer atum an alam abangke agriculture department tame a officer atum an, PWD a officer atum an, lapen soil conservation ba akaprek a department atum an seta alanglitum casual leave lake pini menmen asuti nangji pu seta, lapen hem damrei nangji pu seta, lapen konatne damrei nangji pu seta, a permission ke DC pensi hangji. DC alongsi a hukum pidetlo, a ajakong pidetlo. Council pen kali, lasi nonke BTC abangke CEM, EM lapen hala joint secretary, secretary kado-e atum ta principal secretary amat ta la department along kam klem officer atum aphan ajakong thangta avedetpo. Lapulote, klem pulo tangte lake Assam government amonit si kam klemlo, Assam government si keklemlo. Lapen Assam government si keklemlo pulo tangte lake ilitum Sixth Schedule autonomous power abangke Assam government aphan chehodaidetlo. Lapulo alam. Anke lake BTC alamlo. Anke halasi klemji pusi nelitum aphan nangthan tanglo. Ahok alamlo lake. Lapen Dima Hasao abangke haladak alam pelelelang, seta haladak ta pelepo. Nonke DC aphansi power pidetji pu lahe. Lasi mohet ta nelitum CEM akehai along nelitum labangso alo pidamlo, labangso alo memorandum. Nelitum Labangso memorandum kipi ke lapu helo, BTC order koson ma, laso alam abang netum thanjirlo. BTC order ateng jongsi itum keklem pulote lake chokchelo. Lapusi netum pulo, ye la BTC ateng ke itum keklemdun nangne. BTC Sixth Schedule ke ini ta kiphuktang la Sixth Schedule la lake. Halaso model ke-en nangne pusi netum pudunlo. Dak paragraph along, paragraph 11 alongsi nelitum labangso alam ningjelo. Lake BTC a-model along ke clear endun nangne pu netum dak paragraph 11 along ketok do. Nanglitum theklongpo lake. Ta neli kachini ke lapu helo, la ACR le jong hele akaheno tok seta ba akeme tok seta, haladak accepting authority pu dolang. Hala ke confidential alam lake. Arlo bijoy alam lake, pangdak de lake. Jok le kilutdun jong longji ta kali hadak abang ke. Abe halatum keklem an ke pangdak pangdakdedetji. Lapusi haladak ke ilitum ACR le mepik tok seta ba henopik tok seta hadak abang ke bang dengdedet ta thik. Lapu jo. Kedengde dopiklo hadak ke. Lason ke. Laman control un-e. Lahelo. DC atum aphan control unji pulote ACR pen chenglok, ACR pen chenglok. Alanglitum aphan disciplinary authority. Lapen ACR accepting authority. Lapen ke appointing transfer authority. La-an ta council along dokok lote la-ansi DC atum aphan control unji. Lahelo alam abang ke. Lasi non ke dangerous lo. Lapu lapen amat parling parlo amat di pekek pekang amat. Itum authority ilitum a Sixth Schedule pen kelong ajakong abang ke DC aphan, government aphan surrender det lapuson cheplangji nak nak si non kedamlo. Lahelo nanglitum aphan, nanglitum angno pachini. Karbi Lammet Amei kechengsi kongchunbang Lammet Kuru Longkam Teron karli arni Karbi Lammet Amei ahin pen chikimodun. Lammet Kuru Longkam Teron pini Vosik niphai 29 ningkan 2010 arnisi labangso pirthe pen che-o tekanglo. Karbi Lammet kapachanji aphan alangli labangso pirthe along dotik an ahut klem chepaduk ponlo. Karbi Lammet ta pirthe ruritik rengdunver nangji pu matha parsik ponsi ningkan 96 aningkan There achiklo niphai 27 arni Karbi Lammet Amei senglo. Alanglisi kechengsi ameiphu arpu dengponsi lammet ajoine chepaduk ponlo. Lammet Kuru Longkam Teron karli arni KLA Tiripi asahem along ta Tiripi Amei penta chikimodun. Taralangso along kedo Lammet Kuru Longkam Teron akumlin along ta miralek esang pen chikimodam. Laso pen aphi puthot Tiripi asahem along chikimo amei padopon. Lasonsi KLA Hanjanglangso, Volongkom Aji, Dokmoka, Phelangpi, Nijang Longri amei atum penta chikimo asai padodunsi ingsamjin pen pachunpon. Keseng cheng, keseng ahut ameiphu, lo itum Lammet Kuru Longkam Teron pini an ningkan 11 lo alangli karlitang. Jadi aningkanvang ason thasi pini kan nelitum alangli kithi arni nelitum alangliphan chikimo. Lasi pini nelitum dak Lammet Amei atiri amei along ta nelitum alangliphan kachikimo amei pado. Lapen nelitum along routine, a routine along ta ason thasi alangliphan kachikimo amei pado. Dan nelitum abang keklem abang ke todap banghini kep apor nelitum ha Taralangso alangli kumlin along nelitum miralek pa-idamsi hadak melur kai tekang, alangliphan kardom charli tekang. Hadak pen vangthusi dak nelitum Lammet Amei asahem alongsi nelitum dak Lammet Amei atiri amei abangphu atum penang an chetong alongsi nelitum dak dak alangli photo athengno alongsi nelitum puthot melur kaithu, alangliphan kardom ardi, ahirjume hang, arjume hangpi. Lasi nelitum alangliphan abang ke lake, alangli Lammet Amei nangkesengpi pu acho kali. Karbi alam kepachan kepathir aphan alangli thonthot keklem abang, abangphu itum anu kaprek Karbi, anu kaprek amonit abang si avelang, lasi alangli lahai keklem itum alangliphan abang ke Lammet Kuru pu nelitum chekamlo. Lasi nanglitum ta chinta haipo. Kedamtang 27 Therepo achiklo Karbi Lammet Amei amahang the ta alangliphan nelitum Lammet Kuru anong-e ta nelitum alangliphan pajirlo. Lasi nelitum aningkanvang ason si pining abang abang ta chardom chardilo, archolo seta pathe uthe kita lo pining laso pending dokok jon. Lasi nelitum nangtum aphan pachini no, en lapuan avelo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.